Tabi parhorasa ma hupasahat hami tuhamu akka amanami inanami haanggi nang pinaribot saluhut hita na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus na tumangihot jamita marhite radio pelita kasih di manogoton hita na di bagas tabe manang akka natongor di pardalanan tumopot akka ulaota didongani jala di pasu-pasu Tuhatta Yesus mahita saluhuna au situa belseria mangarade borusinaga rap dohot amata padita lamsar edi manulang nasian HKBP Kernolong Resort Jakarta makobasi partangyangat di manugoton tapuk kama partangyangat ta marhite na martangyang na dibuat tonni parjamita. Yang mahita. Ali Jehovah di bataan nami, mahiti Jesus kesutuhan nami, mulai tadi hodi pasu-pasum sahat manugoton, na mga ramoti hai mamulus borkin na hulomi, na yang makuling jala marsuara mahatam, tuhai marhiti-hiti, radio palita kasih na hinaholonganon, pasu-pasu hami jala pasu-pasu maradioon, gebe udah ulam pasahurhon pararaton baritam barita na ulii, di bagasan Kristus martangya kami tuho. Amen. Hata ni Tuhatta turpu jamita dihita sadarion iman natar surat di pesalmen biddu walupulusia mamukas yan ayat 20 sahat rodi ayat 30 pesalmen biddu walupulusia mamukas yan ayat 20 sahat rodi 30 songonom ma didok ujui makkatai doho di bagasan alatan to akka naniasiamu jalanimmu do nunga hupasahat pangurupion tusada ulubalang nunga hupabangkit sada doli-doli sian bangsoi nunga jupangau si David naposokku nunga humiaki ibana doho miak habadiauki setong dodonganan ni tangakku ibana nang botohakku margogoihon ibana nasotupa ojaron ni musu ibana manang rupaon ni anak ni hajahaton ibana seropuhok kudo akka alona maradopon ibana jala ragehonok kudo akka nama kosom ibana jala hasitongakku dohot asini rohaku madongani ibana jala manuarang dosogot taddu na marhite-hite goarhu jala papehonokku tanganna tulaut jala siamunna tuakka sunge Yanggo ibana jewon nama ahu damang doho debatakku dohot partanowatoan ni hatuauku aupe bahenokku do ibana siahaan tumibul sian akka raja ni tanoon rodi saleleng ni lelengna payahokku di ibana asini rohakku jala sayhot do padaku tu ibana sai papehonokku do pinoparna rodi saleleng ni lelengna jala habang sana matua langit molotung ditadikon akka anakna patiki jaladang marpangalaho di bagasan akka uhupu molotung diramuni nasida akka aturaku jaladang diradoti akka tonaku jadi luluhonokku ma pangalasion ni nasida marhite lising-lising dohot hajahaton ni nasida marhite akka parsorion alai anggo asini rohakku dada usatokku sian ibana jaladang oseokku hasit tongaki dang ramunakku padan nahubaheni jaladang
ubaokku naruar sian bibirhu. Nunga pola huarihon sahali habadioki molotung gabusakku si David. Ikos saleleng nileleng nado pinoparnai jala habang sana songom mata niari di jolokku. Hok do ibana saleleng lelengna songon bulan jala sitong do sitidangi di obun. Ido sahakna ayat pembimbing di Manogoton dibuat sian ayat 34. Alai anggo asini rohaku dada usaton sian ibana jala dang oseokku hasitongaki. Aka ale-ale radio pelita kasih hina holongan. Turpuk pesal menon ima sunggul-sunggul tu side zolma taringot tu hasatiau nu debata tu bangsona tu na pinilitna lumobima tu sidaut na posona. Naung diwari hosiam bulana. Dangalah habuyun di zolma asa dibatarida hasatiau ni alaitung ala dengan bahasa ni debatado. Di tariaso debatado na ibana mamilit, mamasu-masu huhut patuguhos si Daud. Alan itur pokon na yang manugo kita lah manukku dirita, pohadu hita sahatu tikyon moloh hipas jala sonang. Alania hadoi, alani gugut tado, alani haboyot tado, alani malot tado, manangdang. Marhitima jajini debatatu simu Daud na marguguhon ibana mangalo musuh madobang sudi nasa pangalo mabahetar barita dang holat jaji manang dihata nanaing pataridaho doi molo nunga debata marsakap sudi akan namasa iko pobuk diri tu sakap di debata rida turpu homa nang takas padonganian di debata nama notong huhut marhuaso di baga-baga debatado na urupani debatado si Daud marhite tangan na nagugui mabahen naka musuh tuduk tu huaso ni debata gobaranon na yung pabelgahod dohot patakason iya debata ima songon pejuang ilahi pejuang sorga na mga ramoti aka na pinilit na keberhasilan ni si Daud dang ala ni strategi politik manang militer amanang alani malona alani haboyon alai tung alani hasatiaon ni debatado di iho debatado dirina tu si Daud marhite asini roha na somar namotok jalan na semuba di ihot may marhite-hite gawari debata ala gawari debata imanagabi haroroan ni gugu tu si Daud manghitu bibeltei gawari debata di sima hataridaan hadirion di debata nasatia marhuaso margugu parnapuna salhut jala sitopa salhut moratung monang pe dohot marmulia si Daud dang nanaing pataridahon hahebaton ni si Dauti alai hamonangan dohot kehebatan ni si Dauti naing papatar hodot pataridahon hamuliaon ni debatadoi. Ido nak macetakas ido tamar hiti-hiti turpok ta sadarion. Di baga-baga hod debatado tu si Daud iyo pinoparna naso marujung saleleng nilelengna nang harajaw naung di paujaki manotong doi. Manang muba pe portibion dohot akana masa di tonga-tongani na humaliangsa. Alayanggo pada ni debata naso tu pamuba. Alailas dipaingat do tu pinopar ni si Daud. Naso tu pamangalao si patik ni debata. Nang pe naung dipilih debata si Daud gabi haholongan na. Naung di baga-bagahon harajon na manotong. Alay molo diulah do naso lomo ni rohani debata. Angko human manotong do
anggo huuman ikon sahat do tunasida. Nang pedi uhum dang namadok gabi so adong ma jaji gabi buba ma padani anggo padani manotong do ala yanggo hasalaan hadosaon ikon hona uhum do. Alani ma dihamu kadongan molo taida hon marhiti-hiti haporseon ni hak Kristianota jot do turpuhon martudu-tudu tu Yesus Kristus anak ni si Daud na manotongi di bagasa Yesus jaji baki raja na kekal holong ni roha na sombah raujungan dohot hubungan ni ama dohot anak di pasikop jalanunga dikuhi. Alani pasal menualu pulusi ayat 21 tulupulualu dang holan panidangion ni sejarah dada holan turi-turian alai haroroan ni pakirimon na mengelampaui zaman. Alani ima cari kodo ingotota di tonga-tonga ni jamatan na mubau-baun di tonga-tonga ni pakirimon na somar haujungan unak sumurut hapor seota na saya manotok kita marningo jaji ni debata naso muba na manotong rodi saliling nililingna. Mau lepas itu masa aka situasi dohotaka na parokilon na borak di tonga-tonga ningulu. Alani ekonomi, jabatan, aka persaoran, dohot nang aka hamaolon hinoron ni teknologi. Dang mengubah hitai asa totong marhaporseon marhapuru satu debata. Ai debata na setia do. Portibion hatok do ubah-ubah secara global. Ketidakpastian masa depan, keruntuhan figur panutan, alai anggo debata dia keamuba, holong ni rohana, hasatiaonna, dang alani hasil na taula, alai tung alani jajida na manotong jalan na tugudui. Hamu kadongan adong musedo aka nama cai uli idota marhiti-hiti turpukta di sadarion. Molo makatai turpuhot tu si Daud, laos jauh-jauh duinang tu saluhut nasa akana porsea tu debata. Dakola tu Daud, alai tu sido aka namanggoari dirina halak Kristen huria marsasa halak marsasa huria. Asa makatai tu tonga-tonga ni masyarakat doh jol mana humaliang. Molo di pasu-pasu di pargugui debata si Daud dohot saluhut pinoparna. Pasu-pasui sahat donang tu hita sahat tu bason. Dada holat tu zaman ni si Daud. Alai sahat de tu aka hana porsea di tonga-tonga ni portibion. Anggo hasatiaon di debata dak kiai masohot, dak kiai marujung. Manang songo dia petaho na di portibion. Anggo sakap dohot rencana di debata ikut tulus saut tu. Alani ima naing marpakirimun na tugu hita di tonga-tonga ni akan ata adopi di zaman sinuaingon. Pas marohata molo di luas debata si Daud gabi habauran ni pasu-pasuna jala hataridaan ni sakapna laos ido jauh-jauh nang hita dia pason hita pe di jauh jala dipakai do hita gabi habauran ni pasu-pasuna. Amin. Yang mahita. Malate Tuhan disalhut pasu-pasum na manotong mangaramoti hami. Ala sian hodo saluhut nasa na adong di tonga-tonga di nguru nami. Lumobima na di luas sodo hami lahoma jalo aka holong di roham. Dohot nasa na hojalo hami sikanu pari. Pasu-pasu mahami pasu-pasu mohoriamon. Pasu-pasu manang radio Pelita Kasion. Asa pakiom ikabi paniduringion na mangulu tu na humaliang. Marhiti Jesus martangia kami toho. Amen. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Pendeta Lamsar Edi Manulang di nomor telepon 0823
Dan jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan malam setiap pukul 19 WIB. Renungan Harian Salom. Renungan Harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja. Saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi. Bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan, dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 0813 8614 2835. 2. Ibu Situa Nyonya Lumban Raja Boru Sinaga di nomor telepon 0813 8198 9210. Jam ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu masuk pukul 7 WIB. 2. Ibadah remaja masuk pukul 7 WIB. 3. Ibadah umum pertama masuk pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum kedua masuk pukul 9.30 WIB berbahasa Batak. 5. Ibadah umum ketiga masuk pukul 18 WIB berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitopul STH, Bibel Pro Rameria Boru Pardede, bersama 26 orang situa dan 3 orang calon situa. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Situa Melkida Boru Panggabean di nomor telepon 0813 8683 3174. Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini. Kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada, kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas.